Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae heddiw ydy llun 12 o'r mis Awst 2024. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i arbroffio iaith raglenni gyda'r enw Python. Felly, dwi'n newydd i'r iaith raglenni hon. Dwi'n wedi treulio blynyddoedd neu degawdau yn rhaglenni i mewn yn y ieithoedd eraill, a dyma'r cyntaf tro dwi'n mynd i llawrytho ac wedyn i mewnsefydlu iaith rhaglenni i mewn yn fy gyfrifiadur, a dwi'n anrhedig yr KivyMD Buildozer Windows 10. Felly dwi'n mynd i lawrytho ac i mewnsefydlu Python hon i mewn yn y Windows 10. Dwi'n wedi rhaglenni yn ieithoedd eraill sydd dwi'n meddwl yn debygol. Dwi'n meddwl trwy'r fy'r archwilio neu fy'r profiad yn y fideoedd ar YouTube. Dwi'n meddwl mae'n debyg mae'r iaith rhaglenni Python yn weddol unigryw oherwydd gyda'r defnyddiad o'r gyfodau mae angen i enghraifft i indentio yr pwp un llinell yn gywir ar ei gyfer. Felly dwi'n canfod mae'r hwn yn weddol unigryw, ond dwi wedi rhaglenni i mewn yn ieithoedd eraill fel Visual Basic ac hefyd fel Perl ac yn y blaen, ond dwi'n meddwl mae'r iaith rhaglenni Python yn tueddu i fod yn fwy fel Visual Basic, yn fwy geirioledig yn ytrach nag yn debygol i'r iaith rhaglenni ec. Felly, ydym mynd i darganfod hynny, os ydy y iaith rhaglenni Python yn fwy debygol i'r Visual Basic. Ond pam ydy yr rheswm dwi'n yn eisiau nawr i droi i'r iaith rhaglenni Python. Felly, dwi'n meddwl mae'r fantais o defnyddio yr iaith rhaglenni hon yw rydyn yn gallu datblygu ar gyfer unrhyw llwyfan rydyn eisiau. Mae'r hyn mor cyfleus i wneud hwn. Felly, dwi'n yn gallu nawr yn llawrytho ac yn ei datblygu i mewn yn y iaith hwn yn yr KivyMD Buildozer Windows, ac wedyn dwi'n yn gallu cyfentyrru yr ffail i rhedeg ar enghraifft Android neu Linux neu macOS, nid yn unig ar Windows. Felly, dyma beth rydyn eisiau i gwneud, rydyn eisiau blynyddoedd yn ôl i wneud trwy'r fy ieithoedd rydyn yn defnyddio ar amser hon. Ond nawr, ar ôl ychydig ambell mwy o'r archwiliad ar y pwnc hwn, dwi'n yn canfod mae'r iaith rhaglenni Python efallai i fod yn ychydig fwy cyfleus i wneud hyn nag unrhyw iaith arall. Felly, dwi'n mynd i darganfod hynny, ydy hynny yn wir. Felly, dwi'n mynd i barhau i lawrytho ac wedyn i ysgrifennu fy cyntaf gymwysiad neu app i mewn yn y iaith hon. Felly, angen am gyfrifiadur, dwi'n yn defnyddio yr fath o'r KivyMD Buildozer Windows sydd yn 64 dyd, ac dwi'n defnyddio yr 8 GB o'r RAM, o'r cof, o'r mynediad cof habnam. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i mi i llawrytho ac i mewnsefydlu yr fersiwn o'r Python sydd yn iawn ar gyfer y gosodiadau cyfrifiadur i. Felly, dwi'n mynd i pwyso ar y botwm yma i lawrytho. Neu, os dwi'n clicio ar y cyswllt fan yma, felly mae gyda ni yr fersiynau fan yma. Felly, os dwi'n eisiau i lawrytho yr un
ar gyfer y 64 dyd, rydyn yn gallu clicio ar un fan yma, ond dwi'n yn gweld maen nhw wedi lawritho yr fersiwn gyda'r un ar gyfer y 64 dyd, felly mae'n debyg maen nhw wedi darganfod yr fath gywir o'r dyd ar gyfer fy'r gyfeiriadur, felly dwi'n mynd i clicio ar yr pregell fan yma. Mae fe wedi ei lawrythrid, felly dwi'n mynd i double-clicio arno fe i redig, a wedyn i diwys i redig. Ac wedyn i'w mewnsefydlu, fel hyn. A wedyn i clicio ar y botwm i mewnsefydlu nawr. Ac wedyn mae angenrhaid i ni i achos ar ei gyfer fe. Felly fan yma, dwi'n yn cadw llicad ar defnyddiad o'r gofod ar yr dydd galed ac dwi'n yn ganfod maen nhw wedi cymryd o ddeutu 1 GB yn ei fensefydliad. Felly mae'n dweud nawr yr oedd yr ensefydliad yn llwyddiannus, felly rydyn yn gallu dechrau gyda'r tutorial ar-lein ac hefyd gyda'r dogfenniaeth. Felly ar y terfynell rydyn yn gallu teipio y PE i lansio Python neu i archwilio ar gyfer Python ar diwyllian start. Felly rydyn yn gallu clicio ar y gyswllt fan yma yn rhyddhad hwn neu i canfod mwy am bell drwy'r clicio ar y gyswllt hwn ynglyn â sut i defnyddio Python ar Windows. Felly dwi'n mynd i gwneud hyn. A dyma'r wefan ar gyfer hyn. Ac hefyd os ydyn yn dychwel i'r sgwrs fan yma, rydyn yn gallu dechrau gyda'r tutorial neu hyfforddiannau ar-lein hefyd, fel hwn. Ac hefyd rydyn yn gallu clicio ar y cyswllt hwn ar gyfer y dogfennaeth. Ac hefyd rydyn yn gallu clicio ar hwn i gweld beth sydd yn newydd yn yr fersiwn diweddaraf. Felly nawr dwi'n gallu clicio ar y botwm fan yma i gael yr sgwrs fan yma. Dyna ni. Mae'r Python wedi ei fensefydlwyd yn llwyddiannus ar y cyfrifiadur hwn. Felly, rydyn yn nawr gallu dechrau i ysgrifennu y gyntaf up i mewn yn y iaith hon. Felly nawr, os dwi'n yn agor yr File Explorer i mewn yn Windows, dwi'n yn canfod maen nhw wedi creu yr pregell amdan yr greddyn pregell gyda'r enw Python 311 ac fan yma, os ydyn yn edrych ar y pregellau i mewn yn y pregell hon, mae gyda ni y pregell gyda'r enw doc ac fan yma mae gyda ni is-pregell HTML ac wedyn fan yma os ydyn clicio arno fe, mae gyda ni yr tudalen wefan fan yma wedi ei mewnsefydlwyd ar yr cyfrifiadur leol. Felly nawr, os rydyn yn clicio ar yr un fan yma gyda'r enw index.html, felly mae'r hwn yn agor yr tudalen wefan ar yr cyfrifiadur leol. Felly nid oes angen i ni i mynd ar-lein ar gyfer yr hyfforddiannau ar gyfer y tutorial ac yn gallu clicio ar yr dudalen fan yma yn y pregell fan yma Python 311 ac wedyn yr doc /HTML index.html ac wedyn rydyn gallu clicio ar y cyswllt hwn ar gyfer hyfforddiannau ar gyfer y tutorial. Wedyn os dwi'n eisiau i mynd ymlaen gyda'r gwybodaeth gyda'r tutorial neu hyfforddiannau hwn, dwi'n gallu clicio ar y 3 bar fan yma ar y cornel chwith uchod fan yma a wedyn dwi'n gallu clicio ar y pwnc nesaf fan yma sef i awchu fy'r chwaith ac wedyn dwi'n yn gallu unwaith eto clicio ar y 3 bar fan yma ac wedyn i'r pwnc nesaf ynglyn â'r defnyddio yr
dehonglio'r Python fan yma, ac wedyn, os yn eisiau i galw ar dehonglio'r Python, mae angen i ni i mewnbynnu ar Python 3.11 i mewn yn yr archwilio bar i mewn yn Windows. Felly os dwi'n yn gwneud hyn yn nawr, dwi'n mynd i pwyso ar y botwm up gyfer Windows ac wedyn mewnbynnu ar yr Python 3.11 fan yma, ac felly dyma'r terfynell ar gyfer yr Python dehonglwr. Ac wedyn, ar ôl yr mewnfuddiad llwythanus o'r Python, dwi'n wedi dechrau terfynell ar gyfer yr cymell gorchymyn yn yr cyfrifiadur Windows. Felly, i wirio yr fersiwn o'r Python, dwi'n gallu mewnbynnu y gorchymyn Python fel hyn. Ac wedyn, cysylltnod, ac wedyn y diwylliad fersiwn ar gyfer yr pa fersiwn ydy'r mewnfuddiad o'r Python hwn, ac fan yma mae gyda ni y fersiwn sydd yn 3.11.4, ac wedyn ar gyfer y mewnfuddiad o'r pecyn gyda'r enw KivyMD sydd ydyn eisiau, os ydyn eisiau i dyblygu yr apiau gyda'r rhyngwyneb graffig ar gyfer defnyddiwr ydy ar yr rhwyfan Windows neu ar y rhwyfan Android. Mae angen i ni i defnyddio yr mewnfuddiwr ar gyfer Python, sef yr un gyda y gorchymyn PEP fel hyn, ac wedyn yr un gallu unwaith eto yn rhedeg hwn gyda'r diwylliad ar gyfer fersiwn, ac mae'r hwn yn achlyniad hwn yn gwirio, mae gyda ni yr meddalwedd sef PEP neu PIP wedi ei mewnfuddiwyd yn llwythanus hefyd ar yr cyfrifiadur hwn, ac mae'n ein i mewn yn y fersiwn o 23.1.2. Felly, fan yma ydyn nawr yn barod i mewnfuddiu yr pecyn KivyMD. Felly nawr mae angen i ni i mewnfuddiu KivyMD, ac wedyn yr install neu mewnfuddiu, ac wedyn yr enw o'r pecyn KivyMD fan yma, ac wedyn i pwyso ar y botwm ddoddiad fel hyn. Felly, mae'n angen i fod y cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngrwyd ar gyfer hyn i llawrytho yr pecyn oddi wrth y rhyngrwyd. Felly nawr mae'n yn gweithio, mae'n nawr yn adeiladu dymuniadau. Mae angen i ni i aros ar gyfer hyn. Felly dwi'n yn edrych ar yr maint o'r gofod ar y moment, ac ar y moment mae'n wedi defnyddio 17.5 o gigabyteau. Felly nawr yn y rhwythiad, dwi'n yn cadw y llygad ar gyfer yr cynyddiad o defnyddiad o gofod ar y disg caled. Felly fan yma mae gyda ni neges gwell yn mewnfuddiad sydd yn dweud ni ellir mewnfuddiu pecynau oherwydd yr gwell sydd y diffyg neu yr caniatâd wedi ei gwaharddwyd. Felly mae angen i ni i rhedeg hwn unwaith eto gyda'r caniatâd cywir. Felly ar ôl achwiliad ar wefan ar y rhyngrwyd, mae gyda ni yr hyfforddiannau fan yma. Os yn eisiau i agor neu i rhedeg yr cymell gorchymyn fel yr adweiniadaeth neu adweinydd, mae angen i ni yn gyntaf i pwyso ar yr start botwm ar gyfer Windows, ac wedyn i teipio mewn yr command prompt, ac wedyn i clicio ar y command prompt, ac wedyn i clicio ar i rhedeg fel yr adweinydd, ac wedyn i dewis ydy ar gyfer yr cymell. Felly, fan yma mae gyda ni terfynell sydd gyda fe wedi ei anredig gyda'r caniatâd fel yr adweinydd. Felly unwaith eto, dwi'n mynd i mewnbynnu gorchymyn Python, ac wedyn neu cysylltnod fersiwn
dim ond I wirio mae'n amgylchedd hwn yn gallu canfod yr gorchymyn Python ac wedyn yr un peth ar gyfer y gorchymyn pip. A dyna ni. Nawr dwi'n gallu rhedeg pip mewn sefydlu neu install ac wedyn enw'r o pecyn sef KivyMD fel hwn ac unwaith eto rydyn yn gallu achos ar gyfer mewn sefydliad hwn. Dyna ni, mae'r mewn sefydliad nawr yn llwyddiannus. Wedyn, ar ôl hynny, ar ôl yr mewn sefydliad llwyddiannus o'r KivyMD, mae angen I ni I mewnforio yr pecyn hwn I mewn i'r Python, felly ar gyfer hyn, rydyn yn gallu defnyddio yr cregyn ar gyfer yr idle EDLE ar gyfer Python. Felly ar gyfer hyn, dwi'n clicio I mewn yn y bar archwilio I mewn yn Windows ac wedyn dwi'n mynd I mewnbynnu EDLE ac wedyn Python fel hyn ac dwi'n gallu canfod hwn fan yma yn y rhestr ac wedyn dwi'n clicio arno fe a dyna fe. Nawr I mewn yno fe, dwi'n gallu mewnbynnu y gorchymyn I mewnforio neu import ac wedyn yr enw'r o llyfrgell neu pecyn KivyMD fel hwn ac wedyn I pwyso ar botwm I dodiad fel hwn. A dyna fe. Nawr os rydyn yn rhedeg y gorchymyn KivyMD ac wedyn dot ac wedyn tiny slash ac wedyn yr fersiwn fan yma rydyn yn gallu gwirio y fersiwn o'r pecyn hwn sef 1.2.0. Felly nawr dwi'n wedi creu y gyntaf codtarddiad ar gyfer y cyntaf I mewn yn yr iaith Python. Felly mae'r enw o'r ffeil hwn main.py neu main.py. Felly wedyn I mewn yn y gyntaf hynach dwi'n defnyddio'r gorchymyn air from ac wedyn KivyMD.app I mewnforio yr gorchrych gyda enw MD app ac yn yr arllenach dwi'n gwneud yr un peth ar gyfer yr MD label oedd wrth pecyn KivyMD.uex.label ac wedyn dwi'n datganu yr gyntaf dosbarth sef gyda'r enw first app ac wedyn I mewn yno fe dwi'n pasio parameter MD app ac dwi'n defnyddio adeiladiad o'r dosbarth hwn ac wedyn dwi'n dychwelyd yr testyn I mewn yn y label gyda'r geiriau hello byd y bychnod ac wedyn dwi'n rhedeg yr app hwn fel hyn gyda'r gorchymyn neu gyda'r modd aelod o'r run fan yma. Felly I rhedeg hwn dwi'n angen I'm agor y terfynall gyffredinol ar gyfer y cymell gorchymyn mae'r hyn yn rhedeg fel defnyddio'r gyffredinol yn ytrach na rhedeg fel yr adwenydd ac wedyn dwi'n wedi creu bygell gyda'r enw Python oddi wrth yr bygell wreddyn ac wedyn I rhedeg yr ffeil tarddiad hwn, y cod hwn dwi'n angen I mewnbynnu yr gorchymyn Python fel hyn ac wedyn yr enw o'r ffeil sef main.py neu main.py ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad ac wedyn I aros ac felly dyma'r app nawr yn ei rhedeg gyda'r geiriau hello byd yn ei cynnol ef fel hwn. Felly nawr dwi'n gwybod dwi'n gallu creu yr apau I rhedeg I mewn yn yr amgylchiad o Windows ond beth wneud os dwi'n eisiau I creu yr apau I rhedeg I mewn yn yr Android I mewn yn y ffôn symudol. Felly ar gyfer hyn mae angen I ni I sefydlu yr cyfygell neu'r offeryn gyda yr enw Buildozer ac fel
rydyn yn defnyddio gorchymyn pip o'r blaen I mewnsefydlu KivyMD. Nawr, os rydyn ni eisiau I mewnsefydlu Buildozer, rydyn ni'n gallu defnyddio un gorchymyn. Felly, I agaffa hunain a tro diweddaraf, os rydyn ni'n defnyddio gorchymyn ar gyfer y mewnsefydliad o'r KivyMD, gorchymyn pip install KivyMD, ac rydyn ni'n enwedig gorchymyn hyn union yn y terfynach ar gyfer gyda'r caniatâd ar gyfer cefndrafn adweinydd. Felly, union yn yr un terfynach gyda'r un caniatâd, rydyn ni'n gallu rhedeg ac gorchymyn pip, ac wedyn install, ac wedyn buildozer fel hyn, ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. Dyna ni, mae'r mewnsefydliad yn llwyddiannus. Ac wedyn, yn y un modd fel o'r blaen, union yn cregyn ar gyfer yr idle rydyn ni'n gallu mewnbynnu a gorchymyn fan yma I mewnforio yr buildozer fel hwn, ac wedyn rydyn ni'n gallu rhedeg a gorchymyn I wirio yr fersiwn o'r buildozer fan yma, ac mae'r hwn yn dychwelyd yr 1.5.0, felly mae'r mewnsefydliad wedi cwblhau yn llwyddiannus. Felly nawr rydyn ni'n gallu parhau gyda'r cynhyrchiad neu cynhedliad o'r ffeil ar gyfer yr Android. Felly, I cynhedlu yr ffeil APK ar gyfer y mewnsefydliad yn y ffôn symudol, mae angen I ni, os rydyn eisiau I ddefnyddio yr llyfrgell neu yr gorchymyn buildozer I morffio i'r ffrgell ar gyfer gyda'r cod tadiad, sef yr un fel o'r blaen, sef pegell Python dan gwrthyn pegell ar gyfer Windows, sef pegell ec, ac wedyn unwaith yna fe, mae'n angen I ni I mewnbynnu y gorchymyn buildozer, ac wedyn init I cychwynneiddio yr offeren hon. Felly, ddim yn dweud ar y pwynt hwn, dwi'n wedi dychwelyd mewn i'r terfynach fer o blaen ar gyfer y defnyddwr cyffredinol yn ytrach na'r defnyddwr cefndrafn adweinydd. Felly, union yn y terfynach ar gyfer y defnyddwr cyffredinol, dwi'n mewnbynnu gorchymyn buildozer init, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad fel hwn, ac wedyn mae'n wedi creuwyd. Nawr i'r gorchymyn nesaf, mae angen I ni I mewnbynnu gorchymyn buildozer, ac wedyn Android, ac wedyn debug, ac wedyn deploy, ac wedyn rhedeg fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. Mae gyda ni neges sydd yn dweud gorchymyn neu targed Android yn hysbys. Felly, os rydyn ni yn edrych union yn y bygell o'r ec Python, ar ôl yr rhediad o'r gorchymyn buildozer init, roedd hynny wedi creu yr ffeil gyda'r enw buildozer.spec. Felly, os rydyn ni yn agor y ffeil fan yma, felly dyma'r cymwysiad o'r ffeil hwn gyda'r enw buildozer.spec. Felly, yn ôl i'r terfynach, os dwi'n trio yr gorchymyn arall gyda'r buildozer, ac wedyn namin fi, ac wedyn Android, ac wedyn debug fel hwn. Felly, dyma'r un neges fel o'r blaen. Felly, ar ôl ychydig mwy o'r achwilio, dwi'n wedi darganfod mae'r offeren hwn, y gorchymyn buildozer, yn gweithio yn unig ar y llwyfan o Linux. Felly, mae angen I mi I mewnsefydlu Python ac hefyd yr KivyMD ac hefyd y buildozer ar fy cyfrifiadur arall sydd yn rhedeg ar cyfundrefn wledydd o Linux, ond
am y nawr, dwi'n yn weddol bodlon, dwi'n yn gallu datblygu yr apiau ar gyfer yr Windows i mewn yn yr rhaithdoglenni Python, ac os dwi'n eisiau i gymbytyru nhw ar gyfer llwyfan Android, dwi'n gallu gwneud hynny trwy'r copio yr cod taddiad i mewn i'r cyfrifiadur arall, ac wedyn i defnyddio y Buildozer yno fe i gynhedlu fel APK ar gyfer yr Android. Ond wedi dweud hynny, os dwi'n eisiau i trosglwyddo yr app neu cymwysiad wedi ysgrifennu i mewn yn y iaith Python i mewn i'r gwrthodolion .exe sydd am redig ar gyfer Windows, rydyn ni'n gallu defnyddio yr offeren gyda'r enw PyInstaller fan yma'r. Mae'r hwn yn gweithio yn yr un fodd fel y Buildozer, ond yn ytrach nag ar gyfer yr llwyfan Android, mae'r hwn yn gallu cynhedlu yr ffail ar gyfer yr amgylchiad o'r Windows ac hefyd Linux ac hefyd Mac OS, ond nid Android. Felly, os yna eisiau i mewnsefydlu fe ar y cyfrifiadur, mae'n angen i ni i dilyn yr un llwybr fel o'r blaen i dachwelyd i'r terfynell ar gyfer yr cefndrefn adweinydd, sef yr cymell gorchymyn sydd am redig gyda caniatadau ar gyfer yr cefndrefn adweinydd, ac wedyn, fel o'r blaen, mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn pip ac wedyn dewisiad install, ond nawr yn ytrach na defnyddio neu dewis yr offeren neu llyfrgell Buildozer, ac nawr angen i mewnsefydlu PyInstaller fel hyn, ac wedyn ei pwyso ar y botwm dodiad. Ac nawr mae'n dweud mae'n wedi ei mewnsefydlu yn llwyddannus. Ac wedyn yn yr un fodd fel o'r blaen, os ydyn nhw'n dachwelyd i'r cregyn ar gyfer yr idle, os ydyn nawr yn mewnbynnu yr gorchymyn i mewnforio yr PyInstaller fel hyn. Felly ar y tro hon fan yma mae gyda ni y neges gwach sydd yn dweud ni canfyddiar yr modolion gyda'r enw PyInstaller. Dwi'n mynd i anwybyddu hwn ar gyfer y moment, wedyn i dachwelyd i'r terfynell ar gyfer yr defnyddiwr cyffredinol. Nawr, os dwi'n mewnbynnu yr gorchymyn PyInstaller ac wedyn namin fi, felly mae'r dachwelyd yr rhif o'r fersiwn, felly mae'r hwn yn adroddacau mae'r PyInstaller wedi ei mewnsefydlwyd yn llwyddannus, felly dwi'n gallu parhau gyda'r gynhedliad o'r ffail .exe trwy defnyddio y gorchymyn hwn. Felly i redeg hwn, rydyn ddim yn angen i gyntaf mewnbynnu yr gorchymyn PyInstaller, ac wedyn yr enw o'r ffail, neu y llwybr i'r ffail, sef main.py fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly, ar ôl oddeutu 5 munud, mae'r holl cyfarwaith wedi ei gorffen. Nawr, os ydyn nhw'n edrych ar y pregell lle oedd yr gorchymyn yn cael ei rhedeg fan yma, mae gyda ni yr ffail newydd gyda'r enw main.spec, lle yr oedd gosodiadau yn cael ei ysgrifennu yn hynod symudol gyda'r PyInstaller fan yma. Felly dyma'r
y ffeil ar gyfer hyn. Fan yma. Dyma'r y ffeil ar gyfer y gosodiadau, ar gyfer yr cenhedliad o'r gwrthodolyn, ffeil .exe ar gyfer Windows. Ac wedyn nawr i mewn yn y bregell, mae gyda ni y bregellau newydd gyda'r enw build ac hefyd dist. Ac wedyn os ydyn nhw'n clicio i mewn yn y bregell dist, mae gyda ni y is-bregell o'r main, ac wedyn dan y fe mae gyda ni y ffeil gyda'r oldodiad.exe. Felly nawr, os ydyn nhw'n clicio arno fe, mae'n rhedeg fan yma, ac nawr mae'n rhedeg yr app yr un o'r blaen gyda'r geiriau hello byd i mewn yn y canol o'r ffenestr o'r app. Felly mae'r holl beth nawr yn gweithio. Felly ydyn nawr yn gallu rhedeg yr app fel yr ffeil .exe fel gwrthodolyn i mewn yn yr amgylchiad o'r Windows wedi ei gynhedlwyd trwy defnyddio yr offeren PyInstaller. Ynglyn â'r defnyddiad o'r disg gofod yn yr mewnsefydliad o'r holl meddalwedd hyn, sef yn gyntaf iaith oglenni Python, ac wedyn llyfrgell KivyMD, ac wedyn llyfrgell Buildozer, ac wedyn llyfrgell PyInstaller. Faint o'r disg gofod oedd yn cael ei defnyddiwyd? Wel, os ni'n yn dechrau gyda'r 17.8 o gigabyte, ac nawr ydyn yn gorffen gyda'r 17.2 o gigabyte. Felly ydyn ni'n gallu dweud mae'r holl meddalwedd hyn am gymryd oddeutu 600 o megabyte, sydd oddeutu dros hanner o'r 1 gigabyte, sydd ddim yn llawer, i ddweud y gwir. Felly dwi'n weddol fodlon gyda'r hyn, gyda'r y ffaith mae'r mewnsefydliad sydd mor hawdd i wneud i gynhedlu yr ffeil .exe ar gyfer Windows. Dwi'n gwybod yn gallu defnyddio'r Buildozer ar gyfer Linux. Felly, trwy defnyddio Linux, dwi'n yn gallu gynhedlu neu cyfbynteru yr ffeil APK ar gyfer Android. Felly dwi'n yn gallu gwneud hynny ar cyfrifiadur arall. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n demlo y mae'r holl cyfrwaith yn weddol llwyddiannus. Felly, ynglyn â'r fideo hwn, dwi'n meddwl mae digon hir. Rydyn yn gallu parhau i mewn yn y fideo arall. Diolch yn fawr am gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darllen fod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.